Dedi Priyono, Mas Dedi, ya untuk memberikan sirana. Iya. Habis Mas Dedi nanti bukasan Mas Hadi Pranoto. Bukasan tadi ya Mas Hadi nanti ada acara kepada Bapak Nur Garisa beserta Ibu Parina Susanti untuk memberikan air wudhu yang telah ditempatkan di tepi tadi kepada Anda Reza Pratiwi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak, Ibu yang ibu cintai dan hormati, syukur alhamdulillah bahwa pada saat ini Aku cuma putri ya cukup karena itu sebagai simbol dosa bedanya anak. Itulah profesi siraman untuk calon mempelai laki-laki perempuan. Kemudian pada acara tempuh mahanani perkalis utai perkalis ingkang saat ngakakipun tertentu betul apa sikar saking panggang lantai imamin keluarga saklon hati loro tumut hati siji sampun Ibu Parina aturan simbah Darmaji semoga alon mawon Mbak. Nah simbah ping 3 Mbak pundak tengah gundukan keras pundak kiwa. Gak apa-apa, pelan-pelan biar dia dingin. Pelan-pelan saja. Airnya 1 drum untuk menyirami Nimas Ayu Reza Pratiwi biar kedinginan. Karena nanti malam sudah sah biar dipeluk langsung. Ambawai Waisan Bismillahirrahmanirrahim. Putu kunder singgat tersnani singgat dono-dono salusnya berakhir diwa sebakal kawanku sak jubaling dia singgah amung jurung pandono moga-moga kalis ingro beda manggo bajo mulut dadya keluarga kang sakinah mawaddah warahmah rada teruntuk-teruntuk nganti domintu malam mintuni dadya keluarga kang pinangka dadi sarita adaning keluarga itu lan bisa mikul dhuwur penggem jero satripun Bapak Darmaji katuran Simbah Putri Mbah Nur Samsi. Mbah Nur monggo Mbah. Dan akhir yang kersa bakal sambit jeneng heneng-heneng maharani dumadi. Saiki Simbah Putri kanthi monggo kimanah berdamba berdebar-debar dalam hati. Dia akan memberikan siraman, memberikan siraman yang suci kepada cucunda tercinta Reza Pratiwi. Putuku bocah ayu, kowe bisik nakal orang jamak. Kadang koyo nangis, saya nangis dibokong, terus ngokol ning pangkuane Simbah ora dadi boyo apa. Sawise gede kok ayu tenang. Sing mengku sapa to jane? Ya Simbah amung jurung muga-muga kanthi nambahan iki kowe bisa dadi keluarga kang bagya mulya. Inggih Mbah matur suwun. Sasampunipun Simbah Nur Samsi katerasaken padhenipun niki. Pakde saking Batam. Pakde Muhid Karyono Budi. Pak wah malah menjuri. Lari enggak apa-apa, orang ngos-ngosan. Bapak Muhid Karyono menika pakdenipun. Ping 3 nggih Pak. Dhisik ya pernah karo putrane dhewe. Ping 3 pundak tangan gundukan teras pundak kiwa. Pak Dewi Jurung.
Kanthi mongkok mangan bunga rasane pikir. Sampun yo ini ada puluhan sampun Bapak Muhid Karyono utawi madhenipun katrasaken bulike niki buli Eva mana buli Eva buli Eva buli Eva monggo boleh alon-alon 3 kali ya diciduk pundak tangan guntungan terus sono jalan ini ngarep nggih sesudah Bu Eva nanti Bapak Marzuki siap-siap kok siap-siap untuk berikan siraman 3 kali pundak kanan kepala kemudian pundak kiri. Kalau memang dia minta tangannya kasih aja siram gitu kayak tepuk tangan. Bapak Ibu yang kami hormati, suasana di kediaman Bapak Nurgarizal Simbah Darmaji ini hayom hangayom itu nanti. Sama itu tersangka dipersilakan Pak Marzuki untuk memberikan siraman pelan-pelan saja karena waktu masih lama, tidak usah bungkuk. Habis Bapak Marzuki diberitahukan untuk siap-siap ya Mas Dedi Priyono, Kang Dedi di Kang Dedi. Habis Kang Dedi nanti Kang Hadi Pranoto. Nah iya sedikit kemudian sampai kayaknya ada satu lagi. Habis itu nanti ada prosesi pemecahan kendi ya di sini dapat pecahan. Lalu pasangan cari bangkako. Bapak Ibu yang kami hormati, berkenankanlah di sini prosesi acara ya siraman. Sebenarnya acara yang sangat sakral ini tidak semua orang melakukan ya. Pada dasarnya dari hati yang tulus akan memberikan yang terbaik dari orang tua ke orang tua kepada anaknya. Sudah, sanggup, monggo. Untuk bawah sinilah kalau berada di sini pasangan biar ya naik biar nanti bareng sini maju lagi turun aja hop maju lagi hop bertiga pegang kendi ya nanti saya kode biar bareng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mecah kendi, orang mecah kendi ini mecah pamore Mas Ayu Reza Pratiwi Dili Badi manangsaken adi sore Jakobu mugi tansah kodul samudayanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada yang ngomong nanti dibagi. Habis ini Bapak Nurgarizal, oke Bapak langsung bersama siap menggendong walaupun gambaran saja tak apa-apa. Kalau memang kuat alhamdulillah gendong saja dari sini sampai ke tempat salin. Orang ini di sini biar enak. Nah, kasih lauknya ini biar yang lain yang memberikan ya. Kalau sudah mau apa buku kalau itu buku yang ini dikasih. Terima kasih.